ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਾਰਡ ਗੇਮ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਭਾਬੀ ਭਾਬੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ। ਸੋ ਭਾਬੀ ਬਣਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਭਾਬੀ ਬਣ ਗਿਆ ਲਾਸਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੇ ਟ੍ਰੀਟ ਦੇਣੀ ਹੈ। My family, we played puppy and I loved it. So ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਆ ਤੇ and the rest of the children ਆਪਣੀ community ਦੇ ਵਿੱਚ, you know, children ਜਿਹੜੇ raised ਹੁੰਦੇ ਆ, how will they get connected to puppy? How will they get connected to our culture? ਨਵਾਂ ਟ੍ਰੈਂਡ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਟੈਬਲੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਰੋਂਦੇ ਆ ਖਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਟੈਬਲੇਟ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ children learn ਕਰਦੇ ਆ। They're learning from us and they're learning from tablets and all these things. But if you look back ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਸੀਗੇ and our connections were with our family, our people, our community. There's a very exquisite and very deeply tied, design tied to our culture, our history. ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਨੋਰਮਲ ਕਾਰਡਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਡ ਹਾਰਟਸ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕਚਰਸ ਵੀ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਦਿਸੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦਿਸੇ। We have to make it that ਇਹ folklore ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਅਸੀਂ ਪੀਸ ਟੂਗੇਦਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਆ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ you now have the history. You will remember ਆਪਣਾ childhood ਜਾਂ peacock feather right? So we have a really important symbolic thing in Indian culture. It's the natural. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਖਾਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਕ ਖਾਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਾਰਡ ਗੇਮ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਭਾਬੀ ਭਾਬੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ। ਸੋ ਭਾਬੀ ਬਣਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਭਾਬੀ ਬਣ ਗਿਆ ਲਾਸਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੇ ਟ੍ਰੀਟ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨੇ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ। ਸੋ ਬੜਾ ਫਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਰਨ ਬ੍ਰੌਟ ਅਪ ਬੱਚੇ ਹੈ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਬੀ ਖੇਡਣੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਬੀ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਬੀ ਦੇ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਚੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਚੀਟਿੰਗ ਅਲਾਉਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇੱਕ ਕਿੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ। ਜੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਕਿੱਟ ਜਿਹੜੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਮੋਟਿਵ ਲੈ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਇਸ ਸਭ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਿਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਤੇ ਪੈਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੜ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਰੂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਉਸ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਪੈਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੂਮਨ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਇੱਕ ਕਾਰਡ ਗੇਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਈ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮਿਸ ਮੈਂਡੀ ਮਾਨ। ਆਓ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂਡੀ, ਵੈਲਕਮ ਇਨ ਦ ਸ਼ੋ। Thank you so much. So happy to be here. ਥੈਂਕ ਯੂ, ਹੈਪੀ ਟੂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਭਾਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀ ਨਾ, ਸੋ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਲਾਈਕ ਓਕੇ, ਯੂ ਟੇਕ ਮੀ ਟੂ ਦ ਬੈਕ ਟੂ ਦ ਇੰਡੀਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਭਾਬੀ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਭਾਬੀ ਗੇਮ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਆਈ? Oh gosh, great question. So 2 years ago, I had my first child. And ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਛੋਟੇ। ਸੋ ਮਚ ਫਨ ਵੀ ਹੈਡ ਪਲੇਇੰਗ ਭਾਬੀ, ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਕਾਫੀ ਆ, whether it's with my uncles, my brothers, my family, we played puppy and I loved it. So ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਆ ਤੇ and the rest of the children ਆਪਣੀ community ਦੇ ਵਿੱਚ, children ਜਿਹੜੇ raised ਹੁੰਦੇ ਆ, how will they get connected to puppy? How will they get connected to our culture? And so it dawned on me that ਇਹ ਚੀਜ਼ really important, that we must kind of share this with the world and also with our children and our community here. So yeah, that's how it came about. So ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚੇ nowadays it's really important
to get involve kids into the games especially ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਗਿਆ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਟੈਬਲੇਟ ਲਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਟ੍ਰੈਂਡ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਟੈਬਲੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਰੋਂਦੇ ਆ ਖਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਟੈਬਲੇਟ ਹੈ ਈਵਨ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਕਿਸੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਟ੍ਰਿਪ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਅੱਛਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਦੂਜਾ ਬੱਚਾ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਲੈਕ ਨਾ ਫੀਲ ਕਰੇ ਸੋ ਉਸੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਟੈਬਲੇਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਜੇ ਲੌਂਗ ਡਰਾਈਵ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਟੈਬਲੇਟ ਤੇ ਆ ਖਾ ਰਹੇ ਆ ਟੈਬਲੇਟ ਤੇ ਆ ਸੋ ਦੈਟਸ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੇਮਸ ਵੀ ਖੇਡੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀ ਵੀ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਰਾਈਟ Yes, absolutely. What you said, exactly this is the thing in the concept behind this game. It's, children are here and ਕਾਫੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ children learn ਕਰਦੇ ਆ. They're learning from us and they're learning from tablets and all these things. But if you look back ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਸੀਗੇ and our connections were with our family, our people, our communities. So ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ game you physically play it. Computer ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੇਡਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ together, bring them together, play these games, build that fun, that laughter, jira connection in person, it cannot be replicated in other mediums, right? So that's really important, and that's exactly what we want to do through this is bring that back for our people, and it's there, it's here, and allow them to play and enjoy each other's company by playing the games we grew up playing. Yeah, that's true. Many we have cards ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਖੇਡਦੇ ਆ ਸਟੋਰਸ ਤੋਂ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹ ਭਾਬੀ ਗੇਮ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਂਟ ਕੀਤੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਖਾਸ ਹੈ ਕੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ Oh, good question. Yes. So, first of all, actually history we try to understand ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ game ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਆ and okay. Punjab. So actually is box ਦੇ ਵਿੱਚ you will see game ਦੇ ਵਿੱਚ you can see how the game started. So we connected with other historians to understand how the game started. So ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਹੈ one is about cultural preservation. You can understand ਆਪਣਾ culture how these things came about. And then two, you can play it. So ਜਦੋਂ traditionally ਖੇਡਦੇ ਸੀਗੇ hundreds of years ago, they actually played with a chunni, with a dupatta. And ਜਿਹੜੇ ਭਾਬੀ ਬਣਦੇ ਸੀ ਜਾਂ as you mentioned ਕੋਈ treat ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਚਾਹ ਹੋਵੇ they have to do some task. But also ਉਹ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਭਾਬੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ dressed ਹੋ ਕੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਸੀ. So there is a small little chunni in here. Oh, okay. There is also the history of the game. But also ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ cards ਆ they're not just any deck of cards. A cards are specifically designed apne kings. They look like our rajas, our ranis. And so each card ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ there's a very exquisite and very deeply tied, design tied to our culture, our history, and the general Indian history. So Punjabi culture, that you will see things like the diamond. You will see the kings with, beautiful Indian embroidered, outfits, and you will see the swords from how it was during our time back hundreds of years ago. So ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਸੂਗਾ and for the children ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦਿਸੂਗੀਆਂ. They will see a reflection of their past, their family, their history in the cards. ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਨਾਰਮਲ ਕਾਰਡਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਡ ਹਾਰਟਸ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕਚਰਸ ਵੀ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਦਿਸੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦਿਸੇ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਚੁੰਨੀ ਨਾਲ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ ਸੋ ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਹੋਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹਿਸਟੋਰੀਅਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਨਵੈਂਟ ਕਰਨ ਨੂੰ several months, almost 8-9 months or longer. But ਜਿਹੜੀ history see that was really difficult because as you know ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ history it's not easily found. So we have to make it that a folklore ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ history ਅਸੀਂ piece together ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਆ ਵੀ ਆਪਣੀ community ਲਈ you now have the history. You can learn about this game, the game that you love to play, you can learn about it and how it came to be. So ਇਹ ਬਹੁਤ important ਚੀਜ਼ ਸੀ ਵੀ ਸਾਰੇ historians, as many as we can connect with, we connected and we will continue learning. So we will continue on the research and learning more and documenting this game. ਇਹ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਭਾਬੀ ਖੇਡਦੇ ਸੀ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੇਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਸਰਚ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਾਣਨਾ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ 8-9 ਮਹੀਨੇ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਅ ਸਮਾਲ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਆ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਛੋਟੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਓਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਲਾਹ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੌਣ
ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਥਾਟ ਦੇ ਨਾਲ? Yeah, oh, good question. Yeah, and actually, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, I was just coming off like maternity leave. So at that time, I was, ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ as a woman, you're thinking about this amazing human being in your life. You're thinking about your future. So, the biggest inspiration and ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ is honestly my child. Like a lot of inspiration was self-directed and all of that. But I met with local artists ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ in Canada. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ, just from an artistic sense, what will help us showcase the Punjabi culture, the Indian culture in its truest form. And I also talked to some local historians. I connected with some individuals that had documented information about this or the time period that we think Pabi came from. So I reached out to them, whether they were in India or UK. I tried to connect with them. And, day to day, I think it was just, friends, family, a lot of people that people that you would lend want to lean on, you go and talk to them and can I have your input on this, or can I ask you about this? And so a lot of friends, family, people that I sometimes speak to, people in the community, the grandparents that go to the parks, like I would just connect with people naturally and share the idea and get their feedback. So I feel like it's really like born out of everything around us, our community. ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਟਰਨਿਟੀ ਲੀਵ 1 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਲਈ, ਉਸ ਛੁੱਟੀ 'ਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਇਨਵੈਂਟ ਦੈਟ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਗੇਮ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਅਸ। ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਬਾਕਸ ਹੈਗਾ ਆ, ਸੋ ਇਸ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਓ। Sure, absolutely. So this is the box. You can see game ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਆ, and I will just open it up. So when you open it, ਪੂਰੀ instructions ਲਿਖੇ ਆ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਭਾਬੀ ਖੇਡਣਾ, what are the rules. ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਵੀ ਇਹ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਰਸ਼ ਵੀ ਕਦੇ ਵਾਰੀ ਕਾਰਡਸ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਆ ਔਰ ਹਾਈਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਫਨੀ ਹਿਊਮਰਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਤੇ ਮਜ਼ਾਕ ਲਈ ਆਪਣ ਲਈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡਾਕੂਮੈਂਟਡ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। I would love to read it. Yeah, including ਵੀ ਸਾਰੇ definitions ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ community ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, they're not familiar with these terms of what is a chunni or a dupatta, what does a thoku mean or a thalla or whatever language you ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਅਸੀਂ explain ਕੀਤਾ ਆ। This is my favorite. This is the history, the folklore of Pabi. So ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਵੀ how this game came about and where it is today, and that we will continue to look. So on our website pabi.ca, you can go there and we will continue to write more about what we know about the game. And actually inside here, so you can see every game set, there is a dupatta, a small little one, and then there is a full deck of cards that are fully designed with Indian artwork. And like nice. Even you can see here on the box, the diamonds or the, there's some meaning, in here you can see there's the wheat. So representing our kisan or whatever it is, right? Nice. So ਬਹੁਤ ਸੋਚ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ। So when you ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਡ ਖੋਲੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ you will remember ਆਪਣਾ childhood ਜਾਂ peacock feather right? So ਉਹ ਵੀ ਹੈਗਾ really important symbolic thing in Indian culture. It's the national feather or bird of the Indian country. So ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਇੱਦਾਂ tie-in that will make you laugh and enjoy. Very nice, very nice. So ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਇੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਲੱਗਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀਗੇ ਇਸ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਲਿਖਣ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਾਬੀ ਖੇਡੇ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੇਡੇ, 2 ਵਾਰ ਖੇਡੇ, ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ 10 ਬੰਦੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2-2 4-4 ਪੱਤੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਫਨੀ ਗੇਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਕੰਪਲਿਕੇਟਿਡ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਾਰਡ ਹਾਈਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਪੱਤਾ ਸਿੱਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਗਲਤ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਟ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਠੋਕੂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਰੀਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਭਾਬੀ ਗੇਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਖੇਡਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾ ਇੰਨੀ ਰਸ਼ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੈਠ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਭਾਬੀ ਖੇਡ ਸਕੀਏ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਗੇਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁਣ ਹੋਰ ਵੀ ਗੇਮਸ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਗੇਮ ਤੇ ਵਰਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ? Yes, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ and most important ਸੀ ਵੀ this game, we give it full attention, ਵੀ ਸਭ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ in a respectful manner too, to really highlight the beauty of ਆਪਣਾ culture, ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਆਪਣਾ culture, how fun it can be, and so just to capture all of that was so important. But yes, I think
one thing about cultural preservation, apni sareyan di zimmewari hai that how do we want to remember our culture, how do we want to share our culture, and so definitely Horde Games, I want to pay attention to that and make sure the rest of the world can enjoy a piece of our culture. ਸਾਰੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨਗੇ for sure ਕਰਨਗੇ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਵੇਲੇਬਲ ਕਿੱਥੇ ਹੈ Oh, very good. Yes, so online right now, ਅਸੀਂ online on pubby.ca. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, absolutely would love it. You can buy it online on pubby.ca. Also, local game company, they've been really amazing. Rain City Games. They are also ਉਹਨਾਂ ਦੀ locations in New West and downtown, and they are also having the game. And I'm working with other people as well and other members of our community to have the game available locally. So yeah. So locally ਸੱਚਮੁੱਚ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਗੇਮਸ ਮੇਬੀ ਸਮ ਲੋਕਲ ਸਟੋਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਤੱਕ ਇਹ ਭਾਬੀ ਗੇਮ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਸਕੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਗੇਮ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸੋ ਮੇਬੀ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਥੇ এনवायरमेंट ਬਣਾ ਲਈਏ ਪਰ ਹੁਣ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂਡੀ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਨ ਨੂੰ ਐਕਸਾਈਟਡ ਹੈਗੀ ਆ ਅਬਾਊਟ ਯੂ ਟੈਲ ਅਸ ਮੋਰ ਅਬਾਊਟ ਯੋਰਸੈਲਫ Oh, thank you. Okay. So yes, so I'm born and raised here in British Columbia. Our family, we were born up north in northern BC in Fort St. James. And most of my childhood and my life I've lived actually right here in Surrey, grown up here. And, you know, it's been a wonderful, you know, time living here in British Columbia. I studied business at Simon Fraser. And so from there, I had spent a significant amount of my professional career in human resources, so running human resources for different organizations, whether they were local or multinational, and so fulfilling. So today I still do that, and I get to be a mother, and I, you know, get to start this venture that is really, really important to me. You involved in family business as well. So from 1989, Maan Group is a big organization in the community. Yes. So ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਹਾਊਸਵਾਈਫ ਹੈਗੇ ਹੋ ਘਰ ਵੀ ਸੰਭਾਲਦੇ ਹੋ ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬੈਲੈਂਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ Yeah, thank you. Yes, I think the biggest balance is in our minds. So, you know, jo kuch apne more ya, we look at it, take it day by day. And, you know, when you are connected, jadon apan connected hai apne ideas de naal and with jithe jo kuch apan karna chaਹੁੰਦੇ, then it's really easy to keep moving forward. But, you know, also the balance is we sara support hunda. One thing about the Indian community I love, and many communities that are like this, is ਆਪਾਂ ਇਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆਪਣੀ families ਹੁੰਦੇ ਆ you know we have supporting family members, mothers, fathers, husbands, and they are all part of the equation, right? and ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ easier ਹੁੰਦਾ ਆ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਰਿਐਲਿਟੀ ਵਾਲੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਮੋਸਟਲੀ ਮੈਨ ਡੋਮੀਨੇਟਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਔਮਨ ਨੂੰ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਫॉर ਨਾਓ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਕੁਅਲ ਹੈ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਫੀਮੇਲਸ ਨੂੰ ਘੱਟ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵਿਮਨਸ ਜਦੋਂ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ How important is it? It's so, you know, statistics are out there. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖਦੇ ਆ statistics, time and time again the statistics are proving ਜਦੋਂ women ਆਪਣੇ workforce ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ impact ਆ on the survival of the company, the success of the company, the profitability of the company. It's proven. And you know, if you just take a step back, look at a family, ਆਪਣੀ family ਕਿੱਦਾਂ run ਹੁੰਦੀ ਆ how important is the woman, how important is a man, how important is a child, is a grandparent in the family, and you apply that to a workplace, whether it's whatever the gender is, that person has a significant role in the company. And the beautiful thing is statistics have proven this, right? So it's happening in our world, and it's really important. Haje bhi hunda ya where women are treated a little bit less, or another compensation they think can be a little bit less or something like that, but actually jere companies have tried to put in more women in leadership positions, they've noticed they're just business is moving faster, smoother, and it's working. So I think the tables are turning and the tide is slowly turning, and it's every woman and every man that's recognizing that, that's helping that come to life. ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵੂਮਨ ਜਦੋਂ ਖੁਦ ਇੱਕ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਰਨ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੂਜੀ ਵੂਮਨ ਜਿਹੜੀ ਅਜੇ ਨਵੀਂ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤ ਲੈਕ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ Yeah, I think to me is sab to important cheez we have to look inside ourselves, so you know reflect on what you are
passionate about, what you care about. And everything external, jo kuch baahar hai, I want to say to you, oh baahar hi hai, and leave it out. Oh, don't let it affect your internal feelings and go forward, right? So if you are thinking you're new to an industry, to see new, you're wanting to start a business or anything, yes, you are new at that, but you can achieve miles by focusing inward as opposed to listening to anything outwards, the negativity or anything else that you think is out there. Just focus on your message and connect with yourself, and I think that you will move forward. ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ there is a woman behind every successful man. So ਜੇ women ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? Who is behind every successful woman? What it can be. Yeah. You know what? I love that idea so much. And I think we talked about it a little bit earlier. Like every woman has other women around her for sure. Okay? That's true. For sure. They have, they have their partners or men or siblings or somebody around them, but they definitely have other women around them. I really That's do really believe nice. that. That is really nice. So ਅੱਜ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਭੱਜਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਆਮ ਲੁਕਿੰਗ ਫਾਰਵਰਡ ਟੂ ਪਲੇ ਭਾਬੀ ਵਿਦ ਥੀਸ ਕਾਰਡਸ ਸੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਚੇਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਚਾਂਸ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਭਾਬੀ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹ ਪੂਰੀ ਕਿੱਟ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕਲਚਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਅਲਾਈਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ Yeah, definitely go out. ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਆਪਣੀ community ਲਈ and for our children and our children's children. So this is something for the future. Not just today, not just tomorrow, but for our generations to come. And enjoy karo apni family de naal. Jadon tusi cards de vich you will notice this was from apne time to, and you can give your children that history lesson while they're having fun playing the game. Naal di naal game khedde a te naal di naal tusi apne history lessons naal di naal de jande a, and it will be a beautiful thing. So very nice. So ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਆ ਸੋ ਲੁਕਿੰਗ ਫਾਰਵਰਡ ਟੂ ਮੋਰ ਗੇਮਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਗੇਮਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਓ ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰੀਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੱਸੀਏ ਕਿ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੇਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਟੁਡੇ ਮੈਂਡੀ Thank you so much, Arsh. I loved being here. Thank you. ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਂਡੀ ਮੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੇਮ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੀ ਹੈ ਭਾਬੀ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪਰ ਇਹ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਰੀਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਕੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਗੇਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਰਹੇ ਨੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ 'ਚ ਸਿੱਖੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਸਾਂਝੇ ਰੱਖੀਏ ਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਥਾਟ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੇਮ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਇਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਥਾਟ ਨੂੰ ਅਲਾਈਵ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਸੋ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ